Nyob zoo tag nrho peb tsoom me Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv yog niam Meej Xyooj, hnub no kuv yuav los cev suab lus tham ib tug me phooj ywg sib ntsib nyob rau hauv Facebook txoj neej neeg tu siab muaj lub npe hais tias koj puas hnov tias kuv tseem nco. Es nej cov ua phooj ywg los koom nrog rau txoj ntawm no thaum pib kom txog rau thaum kawg. Thaum xyoo 2004 mus rau xyoo 2005, kuv mus yuav tau ib tug niam nkauj mlog nyob rau sab Los Tsuas. Tom qab txog lub sij hawm uas kuv yuav los tsev, kuv tau coj nws mus nrog kuv ib tug phauj kwv tij nyob. Thov kom tus phauj pab saib pab xyuas rau ntawd es txog lub sij hawm nws lub hnub nyoog tau 18 xyoo mam li ua ntaub ua ntawv mus tos. Tom qab uas nws yog kuv poj kuv sev lawm, nws los kuj tseem hluas hluas thiab kuv los ncaim los deb lawm thiab kuj tsis tso siab rau nws. Yog li no, nws los tseem yog ib tug ntxhais kawm thiab xwb thiaj li tau ntiav ib tug xib fwb tuaj qhia ntawv rau nws hauv tsev. Rau qhov hais tias ntawm nws qhov chaw nyob mus rau puag tom lub tsev kawm ntawv ho deb deb, ces kuv kuj ho tsis tso siab thiaj li tau ntiav ib tug xib fwb tuaj qhia ntawv rau nws hauv tsev. Lub sij hawm dhau los mus nws thiab kuv wb kuj tau sib tham hauv lub xov tooj txog txoj kev hlub ua ntu zus los mus. Ho los mus muaj ib lub sij hawm uas yog hais tias kuv tus poj niam ntawm no nws txiv lawv tus phauj tau tso lawv tseg. Lawv tus phauj ntawd los kuj yog hais tias mob plab zaj ntev ntev los lawm, txog rau thaum kawg kho tsis zoo thiaj li ho tau ncaim lawv mus. Ces tus phauj ntawm no los ho hais tias tsis yog nyob ze lawv thiab nyob deb deb. Ces lub sij hawm thaum nws tus phauj xiam no, kuv tus me poj niam nws hais li no rau kuv. Nws tus phauj ntawd yog tus ib txwm zov nws puag thaum nws me me los, es kom kuv ua siab loj cia nws mus saib nws tus phauj ntawd ib muag. Yog li no, ntawm txoj kev mus txog rau puag nram nws tus phauj ces kuj yog hais tias deb deb tas zog, mus ib hnub kev thiaj li mus txog. Yog li no, kuv thiaj li hais rau tus phauj hais tias kom coj nws mus, tsam nws xav xav mus pom thiab ces coj nws mus. Kuv nyob rau kuv ib sab ntuj lawm, lub sij hawm thaum ntawd los kuj tsis tau muaj cov xov tooj kaub nab li niam no. Tsuas yog hais tias tham lub xov tooj mus thwm me me ntawm tes xwb. Kuv kuj tsis paub thiab, tab sis kuv tus phauj nws hais li no rau kuv. Thaum kuv poj niam nws mus txog rau ntawm tus phauj, tus phauj ntawd los twb tag lub neej txoj sia lawm thiab ces yeej hais tsis tau ib lo lus rau nws, ua rau nws quaj quaj thiab hlub hlub nws tus phauj kawg. Yog li no, kuv tus phauj kwv tij ntawm no nws thiaj li mus nrog lawv tsev neeg ntawd tham. Lawv kuj qhia rau kuv tus phauj hais tias ua ntej thaum lawv niam los yog hais tias tus ntxhais no, nws tus phauj no, thaum nws tsis tau mob hnyav nws muaj ib pab tub thiab. Ces nws pab tub los tab tom tiav hluas nraug pib yuav nyab zom zaws. Nws thiaj li tau hais rau tus dab laug hais tias yog tus dab laug pom zoo li nws thiab, ces nws cia nws tus me tub ntxawg nrog rau tus dab laug tus me ntxhais nrab. Koj hais koj tus es kuv hais kuv tus, cia nkawd ob tug ntawd ua nkauj ua nraug mus ib ntus seb nkawd puas sib nyiam. Rau qhov hais tias tus phauj ntawm no ces nws kuj yog hais tias nyiam nyiam tus dab laug tus ntxhais ntawm no ua nws tus nyab. Tab sis ntawm ob tug me nyuam ces nkawd ho tsis sib nyiam. Ces tus dab laug los kuj tsis hais li cas, nyob ntawm lawv tej me tub me nyuam lawv sib yeem xwb. Tab sis tus phauj nws yeej tu tu siab rau nws tus tub thiab tus me dab laug tus ntxhais los yog hais tias kuv tus poj niam. Lawv kuj tau tham zom zaws li no rau kuv tus phauj kwv tij ntawm no. Ces dhau lub sij hawm ntawd los txog rau tom qab uas yog xyoo 2004, kuv ho mus txog rau tim Nplog ntawm kuv tus phauj kwv tij ntawm no. Nws tus me tub hlob thiab kuv wb los kuj yog hais tias swm ua phooj ywg zoo. Ces nws ho coj kuv mus nrhiav hluas nkauj tham rau ub rau no. Tom qab kuv thiaj li tau los ntsib rau kuv tus poj niam, ces kuv ho nyiam nws thiab nws ho nyiam kuv. Ces lub sij hawm tom qab muab tus phauj mus zais qauv tag, kuv poj niam nkawd kuj los tsev. Thaum los txog tsev, kuv tus me poj niam nws hu xov tooj rau kuv, nws quaj quaj tas zog, nws hais tias nws nco nco nws tus phauj. Nws niam thiab nws txiv nkawd ib txwm khwv khwv es nws tus phauj ntawd zov nws loj xwb. Nws nrog kuv tham lub sij hawm twg es yog tuav txog nws tus phauj npe thiab tham txog nws tus phauj, ces nws yeej quaj, nws lub kua muag yeej poob, tham tsis tau ib lo lus rau kuv. Nyob li ntawd kuv poj niam, kuv nrog nws tham tas li, kuv yeej paub nws zoo. Los rau ntu no, nws tus phauj los xiam thiab kuv ho nyob deb deb, ces nws los ho nco kuv thiab nco nws tus phauj thiab. Nws quaj quaj thiab nws kho kho siab tas zog. Ua ntu zus los mus txog rau tom qab peb plaub lub hlis, kuv yeej txhawj txhawj nws tas zog li thiab kuv thiaj li tab tom ua ntaub ua ntawv yuav rov qab mus saib nws dua. Thiab nws lub hnub nyoog los ho nto 18 xyoo lawm thiab, yuav mus npaj ua nws cov ntaub ntawv. Ces ho los mus nyob muaj ib hmo muaj ib zaug nws thiab kuv wb sib tham hauv xov tooj, nws hais li no rau kuv. Nws quaj quaj tas zog, sim me neej no, tus me niam tsev, kuv hais rau koj hais tias kuv thiaj txawj yog nco kuv tus poj niam. Kuv nco txhua lo lus nws hais rau kuv. Nws hais rau kuv hais tias yog hnub twg tsis muaj kuv lawm no ces koj hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv tom qab. Ces kuv lub siab tsis kheev, kuv poob siab nthav, kuv hais rau nws hais tias ua li cas koj thiaj li hais li koj? Es cov lus no twb tsis yog lus zoo tham es cas koj ho muab tham li no? Lub sij hawm thaum no nws los quaj kuv los quaj. Kuv hais rau nws hais tias tej lus ntawm koj es twb tsis zoo hais es txhob muab hais ib zaug rau kuv hnov ntxiv lawm. Es yog koj ua li cas lawm es koj thiaj li hais li ko? Nws hais rau kuv hais tias nws kho kho siab. Ces dhau hmo ntawd los tag kis uas yog hnub tshiab kuv thiaj li hu xov tooj los nrog tus phauj tham. Kuv hais rau tus phauj hais tias tus phauj nrog kuv tus poj niam nyob tas li, es nws puas muaj dab tsi thiab, tab sis ua cas nag hmo nws hais tau cov lus li no rau kuv. Ces tus phauj hais li no rau kuv, nws kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis txij li thaum nws tus phauj xiam tag, nws kho kho siab tas zog, nws noj tsis tau mov thiab ob hnub no nws yuag zog ob hnub i lawm. Ces thaum kuv qhia li no rau tus phauj tag, tus phauj nws kuj tau qhia mus rau nws niam thiab nws txiv. Lub sij hawm thaum no niam tais thiab yawm txiv los yog hais tias wb niam thiab wb txiv ces nws kawg nkaus hais tias ua cas tej lus ntawd twb tsis yog lus tham ua si es cas nws yuav muab tham. Ces dhau li ntawd los tau ob hnub peb hnub tom qab, nws txawm sim hais ib zaj rau kuv hais tias nws npau suav tsis zoo. Nws npau suav hais tias nws nyob rau ntawm ib tug dej loj loj tas zog, tus dej huav loj loj daj rhuv los mus, es muaj ob yav cav dub nciab dov puag pem los, los mus muab nws dov, muab nws kaus kiag nrog rau tus dej mus lawm. Es nws ntshai tas zog, nws tsis dheev los txog no yog nws npau suav. Ces kuv yeej txhawj txhawj nws tas zog, kuv thiaj li xa nyiaj mus kom tus phauj los ua ib thaj neeb kho nws. Tom qab ua neeb nqis los tus txiv neeb nws los saib ko taw qaib, nws yeej hais tias ko taw qaib tsis tshua zoo nkauj. Thiab tus txiv neeb ntawm no nws tau hais tias yog kuv tus poj niam nws tus phauj qawm tau nws me ntsuj duab ntsuj plig me ntsis mus lawm thiab. Tab sis kom txhob txhawj thiab, nws twb ua neeb mus tos tau nws me ntsuj duab ntsuj plig thiab nws twb kho tau zoo lawm. Ces dhau li ntawd los tau ib lub hlis ntau tom qab uas yog twb yuav txog kuv lub caij ntaub ntawv tias kuv yuav mus rau tim Nplog. Ces kuv kuj ho nco nco kuv tus poj niam thiab hmo ntawd kuv ho npau suav hais tias ua li cas kuv poj niam nws cia li los qhib lub qhov rooj txaj. Nws los txog rau ntawm kuv, nws quaj quaj rau kuv, nws los khawm nkaus kuv. Hmo ntawd kuv npau suav txawv kawg, kuv cia li npau suav hais tias nws los nrog kuv pw ib hmos. Tag kis twb yuav kaj ntug twb yuav tav kuv lub caij mus ua hauj lwm, kuv mam li tsim los. Thaum kuv npau suav kuv xav hais tias yog tiag tiag, tab sis tag kis ntawd kuv tsim los txog no ua cas yog kuv npau suav xwb. Yav tag los thaum kuv rov qab los lawm kuv yeej npau suav pom kuv tus poj niam tiag. Tej thaum kuv kuj npau suav hais tias kuv tseem nrog nws nyob ua ke tim Nplog, nws thiab kuv wb pw ua ke los yog hais tias wb mus ncig ua si. Tab sis nyob rau hmo no kuv npau suav tau txawv tshaj plaws. Tag kis ntawd los kuv kuj tseem hu xov tooj mus nrog nws tham tham thiab, tab sis nws yeej hais rau kuv tas li hais tias nws nco nco kuv kawg. Nws nco nco kuv thiab nws ho nco nco nws tus phauj, nws kho kho siab. Tau ob peb hnub ntawd los lawv kuj niaj hnub niaj hnub mus hlais nplej, cov nplej liaj siav siav lawm lawv kuj niaj hnub mus hlais nplej. Ces los tau ob hmo tom qab, nws ho mus yuav tau lawv daim movie Nkauj Nrog Suav es Nkauj Nrog thiab Paj Laj Yem los saib. Nws saib daim movie ntawd nws quaj quaj tas zog. Kuv nrog nws tham, nws saib daim movie ntawd nws quaj quaj, kuv hais tias kom txhob saib lawm muab tua. Nws ho hais tias nws xav xav saib thiab. Nws saib daim movie ntawm no, nws quaj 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 quaj, nws yeej tham tsis tau ib lo lus rau kuv. Kuv thiaj li hu kiag rau tus phauj hais tias kom tus phauj txhob pub nws saib lawm. Daim movie Suav ntawd los kuj yog hais tias lawv ua tau tu tu siab hais txog rau ntawm nkauj nraug thiab. Ces kuv tus poj niam nws saib daim movie Suav ntawd nws tu tu siab, nws quaj quaj tas zog. Kuv hais li no rau nws ua cas nws saib movie xwb es cas nws yuav mus quaj tag npaum li. Yog hais tias kuv thiab nws wb sib ncaim li ntawd lawm mas nws thiaj li quaj. Es kuv twb tseem nyob no, kuv twb npaj siab yuav los saib nws sai sai li no, es ua cas nws pheej tab yuav mus quaj tag npaum li. Nws hais tias nws tu siab thiab nws kho nws lub siab dhau li lawm xwb. Lub sij hawm no kuv cem cem nws tas zog, kuv hais tias ua cas koj yuav ruam luaj, luag tej ua movie xwb es koj yuav mus quaj rau lawv dab tsi? Nws hais tias nws tu siab thiab nws kho siab ntau yam los mus ua ke. Kuv los kuv txhawj txhawj nws tas zog thiab kuv hais rau nws hais tias yog nws nco nco nws niam thiab nws txiv, ces kuv kom tus phauj coj nws mus saib nws niam thiab nws txiv ob peb hnub. Ces tag kis tus phauj kuj tau coj nws mus saib nws niam nws txiv tau ob hmos. Tom qab ntawd nkawd rov qab los txog zoo li nws kuj ib nyuag kaj siab zog me ntsis. Tab sis los tau peb hnub no kuv kuj tsis xav dab tsi ntau yam thiab, kuv yeej muaj qhov me me siab rau nws zoo li kuv pheej tab tsis tso siab rau nws. Kuv yeej hais tas li rau kuv tus phauj hais tias kom nws mus qhov twg kuv tus phauj nrog nws mus. Ces muaj ib hnub ntawd lawv kuj mus hlais nplej, thaum lawv los txog rau tim kev loj muaj ib lub nyuag lab tshuaj nyob rau ntawm kev. Nws hais li no rau tus phauj tus tub tus nyab hais tias kom nkawd nres tsheb, es nws yuav mus yuav ib qho tshuaj zoo mob plab, nws mob mob plab. Ces thaum no nkawd tau nres nkawd lub tsheb Yamaha rau ntawm kev, nws thiaj li mus yuav tau ib qho tshuaj. Ces tom qab kuv tus phauj yeej qhia kuv hais tias nws yeej mus ntev tsawv. Thaum nws nqa tau qhov tshuaj los txog, nws muab rau lawv saib kuj yog hais tias tshuaj zoo mob plab. Lawv thiaj li nug nws hais tias ua li nws mob plab dab tsi. Nws hais tias tej zaum ntshe yog nws mob plab kem los yog hais tias mob plab kab phob tej no xwb. Ces cov tshuaj nws nqa los ntawd los kuj yog hais tias tshuaj zoo mob plab kem mob plab kab phob, tab sis lawv tsis paub hais tias nws mus yuav ob yam tshuaj, ib yam yog tshuaj zoo mob plab ho ib yam yog tshuaj npaws liab. Ces tom qab uas yog hais tias lawv los txog tsev nyob rau hmo ntawd, ib me tsam tav caij noj hmo uas yog hais tias lawv noj hmo zom zaws nws tsis nrog lawv noj. Nws mus rau nram tus phauj ntawm no tus tub tus nyab nyob rau sab tom tog tsev. Nws mus nug rau tus tub tus nyab hais tias nkawd puas muaj dej haus. Nkawd hais tias muaj. Nws mus hliv tau nkawd ib qho dej, ces tej zaum ntshe lub sij hawm ntawd nws muab cov tshuaj noj rau lub sij hawm ntawd lawm. Ces dhau li ntawd los neeg pw ntsiag tag, nws rov qab los tso nws daim movie Suav saib dua. Ces nws saib ces kuv yeej hu xov tooj los nrog nws tham thiab. Nws saib ces nws quaj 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 quaj, kuv tias kom txhob saib lawm kom nws cia li muab tua tam sim no. Los nws ho hais tias nws tseem xav saib thiab. Txhua txhua zaus kuv tus poj niam no nws yeej yog ib tug neeg uas mloog lus heev. Kuv hais tias kom nws kawm ntawv hauv tsev, kuv mam li ntiav xib hwb tuaj qhia nws. Los nws yeej kam, koj hais tias nws yuav mus qhov twg, yuav tias kom txhob mus no los nws yeej tsis mus. Tab sis ua cas los txog rau thaum nws saib daim movie Suav no, nws quaj quaj li no, kuv hais tias kom nws txhob saib, nws ho tsis mloog kuv, nws pheej tab yuav saib. Ces kuv yeej ke ua hauj lwm thiab kuv ke mloog rawv nws saib movie. Ib me pliag ntawd ua nws kua muag tu nrho, nws hais rau kuv li no: Xyov yog muaj neeg los qhib lawv lub qhov rooj los xyov yog dab tsi, ua cas nws mloog twb muab lub qhov rooj qhib kiag lawm. Tab sis nws ntsia lub qhov rooj tseem kaw zoo zoo. Ces thaum no nws hais li no rau kuv tag nws tsis tau luag. Nws los muab daim niag movie tuaj ces nws mus khob rau ntawm kuv tus phauj lub qhov rooj txaj. Nws hais rau tus phauj hais tias leej twg los qhib qhov rooj. Zoo nkaus li twb muab lub qhov rooj qhib kiag lawm, tab sis nws ntsia lub qhov rooj tseem kaw zoo zoo. Ces thaum no tus phauj sawv los, tus phauj thiaj li sawv los yws yws nws hais tias ua cas ntuj teb ntuj tag hmo tsis pw, cas pheej tab saib movie ntev ua luaj. Ces nws thiab kuv wb ho tham tso tseg li no, nws los pw lawm. Tom qab nws los pw ntshe tau li 2 xuab moos tom qab ntxiv xwb, nws tsa tsa kuv tus phauj hais tias nws mob mob plab. Ces tus phauj sawv los hais nws tias yog mob plab dab tsi, nws tias nws tsis paub, zoo li mob mob plab rau puag saum kaum siab. Ces kuv tus phauj thiaj li hu xov tooj rau kuv thiab kuv tus phauj muab nws lub plab zawm zawm. Ib me pliag ces mob heev zus heev zus tuaj, thaum no ces ho hais tias tsis yog mob plab lawm thiab, mob plab thiab ho los mus txhawm chim rau nws lub caj pas thiab nws ho hais tias mob mob nws ob lub pob muag tuaj. Ces kuv tus phauj ua tsis tau li cas thiab, muab tshuaj rau nws los tsis zoo, ces tus phauj thiaj li mus hu nws tus tub tus nyab tuaj. Ces los sawv daws thiaj li nug nws hais tias ua li nws puas tau noj dab tsi, nws puas tau mus noj tej yam zaub mov es hais tias mus phiv rau hauv nws plab, nws tias tsis tau noj. Nag hmo los nws twb tsis tau noj hmo thiab, nws yoo hmo thiab xwb. Ces lub sij hawm thaum no los nws hais tias mob mob nws ob lub pob muag thiab mob mob hlwb, mob mob kaum siab ua tsis tau pa. Ces kuv thiaj li hais rau lawv hais tias kom lawv pab thauj nws mus hoo maum. Ces thaum lawv mus txog rau tom ib tog kev, hoo maum los ho nyob deb deb thiab, lawv mus txog rau tom ib tog kev, ces lawv ntsia nws tej me rau tes rau taw ces twb nce ntshav los yog hais tias twb ntsuab tag li lawm. Kuv tus phauj thiaj li nug nws hais tias ua li nws puas tau noj tshuaj npaws liab los yog hais tias noj tshuaj txhaum dab tsi, kom nws qhia rau lawv. Ces thaum no nws twb sab sab heev lawm, nws mam li qhia rau lawv hais tias yog nws noj tshuaj npaws liab. Ces kuv tus phauj lawv ces ntshai tag, kuv los quaj li quaj tsis pom qab yuav ua cas, nyob deb li deb thiab. Kuv tus phauj lawv sawv daws ntshai tag thiab lawv txhawj txhawj nws, lawv tias ua cas nws ua dab tsi li ntawd, nws noj pes tsawg ntsia. Nws qhia hais tias nws noj 12 ntsia. Es nws ho mus xawb tau qhov twg los noj, nws hais tias nws mus yuav ntawm lub nyuag hab tshuaj nag hmo es nws mus yuav. Ces lub sij hawm no ces lawv ces ceev li ceev mus rau puag tom tsev hoo maum. Ces thaum lawv mus txog rau tom tsev hoo maum ces kuj yog hais tias nws ib ce ces twb thawm tshuaj tag, tshuaj twb los txhawv rau nws tej me hlab siab hlab ntsws los yog tias tej plab tej hnyuv tag. Nws ntsej muag twb daj tag xiav tag, twb tsis zoo yuav lawm, nais maum twb pab tsis tau, nais maum muab txhuav npaum cas los pab tsis tau nws lawm. Ces kuv tus me poj niam no, lub sij hawm no nws thiaj li tau los tag sim neej los yog hais tias tau los tso kuv tseg nyob rau lub sij hawm thaum no. Kuv yeej xav tsis thoob li lawm hais tias yog vim li cas nws thiaj li ua li no. Es yog lam hais tias nws thiab kuv wb tsis sib nyiam, es tej laus lawv pom zoo es muab nws yuam rau kuv xwb, qhov ntawm no tej zaum yuav mus tau hais tias yog nws txo nws txoj sia. Thiab ho hais tias nws ho tham tau ib tug hluas nraug zoo zoo, es niam txiv ho txwv no tej zaum nws yuav txo nws txoj sia, qhov ntawm no kuv xav pom hais tias tej zaum yuav mus tau. Tab sis nws thiab kuv wb no wb twb sib sib hlub li no puag thaum kuv mus yuav nws thawj zaug los, es nws thiab kuv wb twb tsis muaj lus sib cav sib ceg dab tsi, es ua cas nws cia li ua li no. Tab sis qhov nws txo nws txoj sia no nws hais tias nws kho kho siab. Kuv tsuas tau nws lo lus hais nws hais tias nws kho kho siab thiab nws tu tu siab, nws nco nco kuv thiab nws nco nco nws tus phauj. Tom qab ntawd ces kuj ho coj nws los ua kev cai Hmoob nyob rau hauv tus phauj tsev. Lub sij hawm thaum uas lawv los tu zam rau nws tag, lawv muab khaub ncaws kho rau nws hnav tag, Nws ua nws lub ntsej muag phem phem tas zog thiab nws ua tus tsis zoo nkauj kiag, kuv yeej tsis pom tab sis kuv tus phauj lawv hais li ntawd rau kuv. Ces kuv thiaj li kom kuv tus phauj muab lub xov tooj mus ze ze rau nws lub pob ntseg, npuab rau ntawm lub pob ntseg, es kuv hais ib co lus rau nws. Ces kuv hais li no rau nws, kuv quaj quaj tas zog, kuv hais li no rau nws: Me koj niam, cas wb tau los ua niam txiv ib zaug, wb tau los ua txij nkawm ib zaug, es yog kuv ua txhaum qhov twg thiab kuv tsis zoo qhov twg, koj tsis txaus siab rau kuv qhov twg es cas koj tsis hais rau kuv? Es cas hnub no koj yuav los muab koj txoj sia txo li no, es kom kuv thiab koj wb tsis txhob tau sib ntsib ib zaug ntxiv, kom kuv tsis tau pom koj, koj tsis tau pom kuv ntxiv. Tu siab dhau li thiab cov phooj ywg, tsis paub hais tias yog vim li cas. Kuv xav hais tias thaum kuv tham tej zaum kuv yuav tsis muaj qhov tu siab li no, tab sis yog vim li cas tus txiv tsev koj txoj neej neeg ntawm no yuav mus tham tau tu siab ua luaj thiab. Kuv ntseeg lawm hais tias yog leej twg to taub txoj kev li no los tej zaum yuav muaj qhov tu siab ib yam li koj thiab tus me txiv tsev. Es kuv tsis zoo qhov twg, kuv ua rau qhov twg koj tsis zoo siab los yog hais tias koj tsis txaus siab, koj tsis nyiam, es cas koj tsis ua tib zoo hais kuv, kuv ua txhaum qhov twg os me koj niam, cas koj thiaj li muab koj txoj sia los mus txo zoo li no? Es koj puas tseem hnov kuv qhia rau koj tias kuv tseem nco? Koj puas tseem hnov kuv uas kuv qhia rau koj hais tias kuv tseem nco koj? Es kuv nco nco koj kawg os, kuv me nplooj siab. Txawm koj yuav mus nyob rau lub ntuj twg los yog hais tias koj mus nyob rau qhov twg, txawm koj yuav ua neeg thiab koj yuav ua dab los thov koj nco ntsoov hais tias kuv nco koj, kuv hlub koj. Koj mus nyob rau qhov twg lawm no los koj nco ntsoov hais tias tos kuv es kuv los txog ob leeg mam li sib tuav tes mus. Tus phooj ywg, kuv tham tsis tau koj cov lus no mus ntxiv li lawm, rau qhov tias nws ua rau kuv tu siab dhau li lawm. Ces tej zaum qhov ntawm no kuv muab tham tso tseg li no xwb es peb mus txuas rau lwm qhov. Es koj tus ua phooj ywg los ho txhob xav li cas rau kuv thiab, rau qhov hais tias koj qhov ntawm no nws yeej hais tau tu siab tas zog. Ces kuv hais ces zoo li kuv pheej tab quaj quaj los los kua muag thiab kuv tham tsis tau thiab, ces qhov ntawm no muab tso tseg li no peb mus rau lwm qhov. Lub sij hawm thaum uas kuv tus hais li no rau kuv tus poj niam tag, ces kuj yog hais tias kuv tus phauj nws qhia rau kuv hais tias nws lub ntsej muag ho pib luag zuj zus tuaj, nws lub ntsej muag mam li rov qab tshiab zuj zus tuaj. Thaum no kuv tu siab tshaj plaws qhov uas kuv mus saib tsis tau nws. Twb yuav txog rau hnub los yog hais tias lub sij hawm kuv yuav tau rov qab mus rau tim Nplog, kuv tau rov qab mus ntsib nws, es nws cia li los tso kuv tseg lawm mas kuv tu tu siab tas zog. Ces thaum nws zoo li no lawm, nws niam nws txiv los tsis txaus siab, ua ib zaj lus tuaj rau kuv, ua ib zaj lus rau kuv tus phauj. Lub sij hawm thaum ntawd muab nws zais qauv tag tau peb tag kis, kuv npau suav hais tias kuv pom nws nrog ib tug txiv neej los tuav rawv ib tug txiv neej tes. Nws los deb deb puag tod los, kuv nyob rawv ntawm kuv lub qhov rooj ntsia. Nws los los txog rau ntawm kuv, nws los hais rau kuv hais tias, yawg, koj txhob tos kuv lawm, kuv mus kuv twb mus yuav txiv lawm. Es koj txhob tos kuv lawm mog, koj sim ntsia kuv tus txiv yog tus ntawm no. Ces kuv nug nws hais tias, ua li es koj tus txiv ko es nyob qhov twg? Kuv tus txiv ntawm no yog kuv tus phauj tus tub os. Yog kuv tus phauj tus tub es kuv twb mus yuav kuv tus phauj tus tub lawm. Tus phauj nws nyiam kuv ua nws tus nyab es nws twb tuaj nqis tsev hais kuv rau nws tus tub no lawm. Es koj txhob tos kuv lawm mog, kuv mus zaum no ces kuv yuav tsis los lawm os. Koj ua ib siab es koj nyob koj mus yuav poj niam, koj pom leej twg zoo es koj mus yuav. Tej zaum tiam no koj thiab kuv wb daim me ntawv es nim tsis yog ntawv txij ntawv nkawm. Es tiam no wb thiaj li tau los sib ntsib ib zaug xwb, es txog rau qhov no wb nyias yuav mus nyias me koj txiv, es koj txhob tos kuv lawm, kuv mus zaum no ces kuv yuav tsis los lawm. Ces lub sij hawm thaum no kuv ntsia nws, nws yeej zoo nkauj yeej luag ntxhi nrog tus txiv neej ntawd mus lawm. Nws cov me plaub hau ntev ntev, nws mus tib tug luag ntxhi. Nws tig kiag nraub qaum rau sab tod tuav kiag tus txiv neej ntawm nws ib sab tes mus lawm. Kuv quaj quaj, kuv hais rau nws tias me koj niam, txhob rawm maj mus, kuv tseem nco nco koj, es koj los nrog kuv nyob es koj txhob rawm maj mus. Koj los nrog kuv tham ib me pliag es koj mam li mus, koj txhob rawm maj mus. Kuv quaj quaj, kuv hu hu nws li no. Nws tig kiag nws lub ntsej muag luag ntxhi tuaj rau kuv ib lwm, nws rov qab tig kiag mus. Nws mus deb zus deb zus, kuv hu npaum li cas los zoo nkaus li nws yeej tsis tig los ntsia kuv li lawm. Ces kuv saib raws nws, kuv ntsia ntsoov nws, nws mus ploj kiag puag tom ib tsev kheev khaum. Kuv tsim dheev los no ua cas yog kuv npau suav xwb. Kuv tsim los txog kuv tej me kua muag ntws ntub rau ntawm kuv lub hauv ncoo tag. Kuv tsim los txog kuv los quaj quaj quaj, lub sij hawm ntawd yuav kaj ntug thiab kuv yeej tsaug tsis tau zog. Sim me neej no ces ntshe yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav mob siab npaum li qhov yus tus me hlub ncaim yus mus tsoom phooj ywg. Kuv qhia rau nej hais tias kuv tus tu siab thiab kuv nco nco kuv tus poj niam kawg, hais li no rau koj tus me niam tsev. Kuv tus me poj niam wb los mus sib yuav, wb tau ua txij ua nkawm ib zaug zoo li npau suav, es ib ntsais muag xwb kuv twb tsis tau mus txog rau ntawm nws. Kuv nyob deb nws, es txawm sis hais tias nws tso kuv tseg, kuv nco nco nws kawg nkaus. Sim neej no, lub sij hawm thaum no, kuv yeej xav hais tias ntshe kuv yuav tsis ua neeg nyob lawm. Yog lam zoo li Ntxawm thiab Nuj Nplhaib daim me movie Tsov Coj Ntxawm, ces ntshe kuv yuav los ntaus ntaj ntaus riam ntaus hneev es ntshe kuv yuav lawv qab. Tab sis ua cas Ntxawm thiab Nuj Nplhaib es nws yog ua movie xwb, es ntawm kuv txoj ntawm no es cas tsis yog ua movie es cas yog neej neeg tiag tiag. Tu siab tiag tiag sim me neej no, qhia li no rau nej tsoom me phooj ywg. Ntawm kuv poj niam ntawm no, ces kuv nkag siab lawm hais tias xyov luag tej lawv puas nkag siab li kuv thiab lawv puas xav li kuv, tab sis kuv xav lawm hais tias tej zaum yog nws raug lawm. Tej zaum lub sij hawm thaum uas nws tus phauj tso lawv tseg ntawd ces nws tus phauj yeej qawm tau nws ntsuj, nws tus phauj yeej ib txwm nyiam nyiam nws ua nws tus phauj tus nyab. Ces nws tus phauj los ho mob mob plab zaj thiab ces tuag lawm es tej zaum ntshe nws tus phauj mus lawm ces thiaj li ho los tos nws thiab. Es lub sij hawm thaum uas nws tus phauj ncaim ntawd thiaj li ua rau nws kho kho siab, nws quaj quaj ua ntu zus los mus. Es qhov nws los txog nws txoj sia no, kuv kuj tsis nkag siab hais tias yog vim li cas es nws yuav txwj kuv tu siab thiab kho siab npaum li twg, leej twg ua li cas rau nws yuav tu siab npaum li twg nws thiaj li txo nws txoj sia zoo li no. Thaum lub sij hawm uas yog hais tias nws tso peb tseg no lawm, nws niam thiab nws txiv tuaj txog, nws niam tuaj quaj quaj rau nws hais tias kuv tus me ntxhais ruam qauj, cas koj yuav ruam qauj ua luaj? Es muaj dab tsi yus muaj txoj cai yus tsis hais, es cas yus yuav muab yus txoj sia los mus txo yam txom nyem ntsuav li no me ntxhais ruam qauj? Nws niam quaj quaj rau nws kawg, tab sis thaum no nws ib pa nqus tsis tuaj, nws yeej sawv tsis tau los hais ib lo lus teb rau nws niam hais tias yog vim li cas. Ho ntawm kuv kiag los nws yeej hais tsis tau ib los qhia rau kuv hais tias yog vim li cas thiab. Yog li no, nyob los mus tau peb hnub ntawd txog rau hnub kuv li ntaub ntawv tiav, kuv tau visa mus rau tim Nplog. Kuv mus nrog tus phauj nrog rau niam thiab txiv tham txog rau ntawm qhov uas kuv tus poj niam nws txo nws txoj sia. Lub sij hawm thaum ntawd ces nws los tso peb tseg lawm thiab kuv yeej hlub hlub nws niam nws txiv, thiab kuv yeej khuv khuv xim nws kawg nkaus. Ces thiaj li muab tham los mus tiav rau qhov hais tias kuv them nqi taub hau tag nrho rau nws niam nws txiv. Ces lub sij hawm thaum no cov lus los yog hais tias rooj plaub no nws thiaj li los mus tiav rau qhov ntawm no. Kuv rov qab los mus ncig saib wb tej me qub chaw. Kuv nco nco nws kawg nkaus, kuv los muab nws tej me khaub ncaws saib, tseem hnov tsw tsw nws tus me ntxhiab, nws tej me tshuaj pleev plhu pleev tes pleev taw tseem nyob pawg lug. Tej me khoom uas nws yuav cia kuv xa nyiaj mus rau nws, nws yuav ib qho dhau ib qho tseem nyob pawg lug. Kuv nco nws tiag tiag tsoom phooj ywg, kuv los txog kuv nyiag nws tus ntxhiab tseem hnov tsw tsw nws tus me ntxhiab. Thaum kuv mus txog rau hauv nws chav pw, kuv quaj quaj, kuv nco nco nws tas zog, kuv xav kom muaj nws nyob ntawm kuv ib sab. Kuv los pw tau ob peb hmo, muaj tej hmo kuv npau suav hais tias nws rov qab los nrog kuv pw li qub. Tab sis ua cas kuv tsim los txog na, ua cas yog kuv npau suav, kuv tsim los txog ntuj teb ntuj tag hmo, kuv muab ua zoo xav, ua cas twb tsis yog tseem muaj nws nyob ntawm kuv ib sab li yav tag los. Nws twb tso kuv tseg lawm, qhov no yog kuv npau suav lawm xwb. Kuv rov qab ncig mus saib thaj me chaw thaum ub wb nyuam qhuav sib yuav es cas zaum no muaj kuv lawm xwb tsis muaj nws. Es kuv tsim tau ib txoj me kev hlub zoo zoo faus rau lub me teb chaws Los Tsuas, ces ib ob xyoos no kuv yeej los saib nws ib zaug, ib ob xyoos no kuv yeej los saib nws ib zaug. Ua ntu zus los mus rau ob peb xyoos tom qab es kuv los yuav kuv tus poj niam niaj hnub niam no, kuv mam li tsis mus rau lub teb chaws Los Tsuas lawm. Tab sis hais txog li ntawm kuv txoj me kev nco nws, kuv yeej seev tas li rau nws hais tias, koj puas hnov es niaj hnub niam no kuv tseem nco koj. Lub sij hawm lub caij lub nyoog twb dhau los mus tau ob peb lub xyoos no lawm los kuv tus me qub poj niam, nws yeej tseem nyob rawv hauv kuv nruab siab tsis ploj. Sim me neej no ces ntshe kuv yuav muab nws nco kom mus tag ib txhiab ib txhis, kom mus txog rau hnub es av vov kuv qhov muag los yog hais tias qua ntxa tiaj tag es ntshe hnub ntawd kuv thiaj li yuav tsis nco. Ces tus phooj ywg ntawm no nws txoj neej neeg tu siab kuv muab tham los mus xaus tso tseg li no. Es tsoom phooj ywg nej leej twg los koom nrog rau txoj ntawm no, txawm kuv muab hais tau los yuav zoo li cas los thov nej sawv daws ho zam lub txim ntau ntau pub thiab. Cov neej neeg no yuav kom yus tham tau zoo ces yuav tsum muab sau rau hauv ntaub hauv ntawv, es koj maj mam nyeem ib qho zuj zus tuaj mus es thiaj li muab tham tau txhij thiab tau ntxaws. Ho yog hais tias yus cia li nyob nyob ci tsa ncauj tham li no xwb, ces muaj tej qho yus twb nco tsis tau rau hauv yus lub hlwb ces yus muab tham twb tsis txhua. Es tus me phooj ywg los yog hais tias tus me txiv tsev, xyov lub sij hawm no koj puas khoom los mloog rau koj txoj neej neeg ntawm no thiab, rau qhov hais tias koj twb muab tau ntev ntev no lawm. Ces tej zaum ntshe koj twb tsis tos mloog lawm, tab sis yog hnub twg koj ho hnov no los thiab koj ho tau mloog no los, kuv ho tham qhov twg nws tsis ntxaws thiab nws tsis txhua no los thov koj ho zam lub txim ntau ntau rau kuv thiab. Es kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau tus phooj ywg ntawm no uas koj txoj neej neeg koj muab los rau kuv tham. Ces hnub no kuv ntsib nej cov ua phooj ua ywg li no xwb, es hnub tshiab muaj dab tsi peb li mam rov qab los mus sib ntsib nyob rau lwm txoj neej neeg. Foom ib lo lus zoo tuaj mus rau peb tsoom me Hmoob kom tsuas muaj ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo nyob ntshiab li dej huv li txhuv mus tag ib txhiab ib txhis no mog.